Peppogai, ya, bagaimana hukumnya? Peppoga tosi ero mabbue patung, ya, bagaimana hukumnya membuat patung? Ditai makkeda iyaro patungnge patung makkenyawa iyarega na de'. Narekko iyaro nabbue berupa patung itu yang bernyawa, maka itu dilarang. Naccangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surat Bukhari, "Innal ladzina yasna'una hadhihi suwar," makkeda iyaro mabbuengngi, ya, apa, patung-patung yang dipahat ini, itu yu'adzabuna yaumal qiyamah. Matti ro esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala akan diazab. Ya, nappa dipidangi matti ro esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Ahyu, ya, ma khalaqtum," makkeda, patuoni, hidupkanlah apa yang telah kalian ciptakan berupa patung-patung. Jaji tidak boleh, de' nawedding mabbuki patung yang, atau gambar yang biasanya bernyawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.